Ncho muligiria kubatakana netaro ya yumure wenzi wa Samuel Ruto asorongorwa gusiana muno kumulekera se county ya Nyamira ne gati ya menyekura senseme jibariganige gitambo kerokia ya sekolinda abandi barorokana ku mucumu governor we county Nyamira asogota sangano mugano murai wenzi na gusaba ibintu bibwenderete senseme yo na bogati ya bwatani bande kure county yubo igoni go bariganirie tare ya sogota yabuna nigo yekeraniti ya mangama ya anamono asokonyarwe kirania magendro senseme yo omurike cyo kura se county Nyamira Paul Kapokara noroboti wa Senchira yoboime maiga yetaro yo murai bwense gwikomweli meyorgongo rwagusi nigabamenye ko rwasetse nseme chiga beso kire na kurebirengereri byabo asebagokere ogocha kumurayo yu imeyorgongo rwagusi tamareza ngoro Dominic Babu munyagero wa boda boda na ndo mwana biashara muchokeroka to wakere president yetombo yamono yese taro yakora usia nenga de bindombire ya tebete binge njato gore nyagitari eri nyagitari era bega kwenye county sato county ya Nyamira county ya Kisii na county ya Bomet na inja samarieta igongoro kufelista kwambuka mwakirisi wa bangi naso muchokeroka gongo ira niringambi yamona nande mbiyamana so murayo itobwense president gotarera keroka nande karolekana rende ngana indu aso muchokeroka ntomanyire ne president korengana mona baraboni go baba kerengambi bono hegati abaraikora sorgongo rwagusi abo babere bakubo munstari ubusyo ase okomwega murai bwense gwikaime yorgongo rwagusi toko ira neryo solicitor general ito Sadrak Mose mbiyamano sana ekiagera nokore to mukibwa kore ndo murai bwense ewese riro bali ito lya gusi nyasaye tigakobeka ororo nande miakende kora arore kende kerio tagete kobori no tore nyuma yawo ntoko support buna ntwa bangine kera ntoro chama yawo mbiyamano sana solicitor general ito nande to wakero murai bwense mbiyamano asoko mwa egasi akorera abakenya intumuna abandu babo getutu. We are proud of the president and we are proud of the national government. Nigoba mwakire boigo ngambiye mono mujumbe kurasore gongo rwebunga yabugututu bwa masabo musike Clive Mbanegisero ase okoboria amagendero ime yorogongo into korengana mona barabo kiorokirie nga erino murai obwatamaroro yabamenye ase nkoro engoko yaito mbiyamano sana sengenjo gwakini ribogetutu yaito engoke gasio gendreto gokora nengiya nande rigoro musacho moremu obaremu obubu ahombogere ankio no borio bogabana bwa Nyamira county na botorakoya ase party ya ene tete na gusabe para na gusaba chi machine na gusabe bintu binde amenya baigane ne boigo bare abana boda boda na boigo abangina obuya bamanyekante buna mama mboga nigo ba orokiro gotako kwabo asikire nga murai bwense nigaba umbya na gotabage tari kende gionsi chingaki aikirana ase orgongo rwagusi ibanda keroka mwago tobekereka motoiga murojo no mugaso toitire tokumetinga rumami ndorabori mara waningi tokwira nyomba egento keroke bete no kwabangina aberende kende bachakire biashara keria tebete keigo angana ababusitia ba none milioniga kero murai bwense na bwate chibesa mama mboga na bwenerete atoigorere nonya ne sako iga ya mama mboga akeroka na intu toko gende sake iya ito twarusi bibesa bika twakorere biashara bitokini erinde totebenga mama mboga na intu twarure inse twachire igoro tari babanyina abuoka no ebete akarenta goodies chingi ya se muchokeroka lakini akeba mama mboga na sensema yende niko ba muchiru governor we county ya Nyamira musiki amoski mumenyalibo asogo chichilia egesakuke mugusinane n'abagusikora se county Nyamira asogo sabe bintu korengana mona barabo bitabwatu boitobo nene go cyase abananchi babotambe omugabano ito anyaribo amusyaribo wege ndongero kwaga osteke kusaba igwol bogari gusabe gento buna chi machine se nyagitari erite bwati no nebitanda gari gusabe gento kerene go se school parimo wikaso musikenya ribange na barimo kumurikere speech kimwanja mwatu sabera murai bwense karachire egente kenene kitu abasorora ngakendo musike William Ruto arache asoko shidwe meradi kimuranje muikaranse committee muikaransa mu advise governor inkebwete gusaba inkebwete bwente gusaba segenyo twabwate ibaga 20p asoko saba lakini yale data aiwe nana bakosora gaja gutokora gutusabanga mu gusaba mwana bwense chumbi iginko report regetaseni kya ubwanjete kya Ndize TV inchego nkuru kwa Polycarp Okara